Hai guys, hari ini aku akan membuat slime itu yang dari white glue sama clear glue kayak gini. Anda ada kesempatan untuk sedia ikhlas melepaskan kulitmu sendiri. Oke, bahan-bahan dan alat yang kita butuhkan adalah clear glue sama white glue. Ini clear, ini white glue. Ini clear glue, white glue ya. Sabun biore sama contoh install. Cuman bahan ini doang, ini bukan ikan. Habis itu alatnya yaitu ada dan pengaduk. Let's get started. Pertama-tama kita masukkan white glue-nya dulu ya guys. Ini 15 anak kedua mereka sedang berjuang untuk melakukan syiar dengan kemampuan hafalan Al-Quran. Dan para orang tua juga luar biasa sudah mengizinkan Habis itu ini diingatkan baiknya akan clear glue-nya. nama baik menjadikan Allah sendiri. Tambah hafalannya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini udah, aku pakai sedikit aja. Habis itu aku aduk sampai rata ya. Aduk sampai rata ya. Habis itu kita kasih ini sabun biarnya. Kita aduk sampai rata sampai dia agak mengelupas sedikit. Habis itu kalian kasih ini installnya. Habis itu aku aduk beberapa sampai dia kayak bau-bau kayak bau jeruk gitu karena sabunnya bau jeruk. Jadi fokus kan
kopi yuk. Ini aku tambahin lagi sedikit ya, status lagi deh. Sampai rata. Kalau kalian mau pakai baby oil pakai aja, kita nggak mau takutnya bening. Oke guys, jangan lupa like, comment, and share. Bye.